Үтүө киэһэннэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытын үөрэ-көтө көрсөбүт ытааччылар Михаил Сергеев уонна Гея Буртахова саха телевидениетыгар өссө биир сайыҥҥы киэһэҕэ эһигини барыгытын уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Бүгүн номнуо нэдиэлэбит бүтэһик күнэ бээтинсэ буола охсубут уонна дьоттон дьон-сэргэ бу Дьокуускайбыт киин иһигэр сылдьан көрдөххүнэ иһин оттон хаамсаллар дии үгүстэр оттон бары мааскалаахтар эбит, бэрчээккэлэрин кэтэллэр уонна дьэ ким үлэтигэр буоллун, ким хынньана, күүлэдии буолар иһин биир бааллар эбит дии. Оннук аха. Онтон бүгүҥҥү биһиэбитигэр Дьокуускай куоракка отон үгүс киһи дьэ ханна сылдьарыттан хынньанарын билэр буолуохтара дии. Үгүстэр маннык билигин оттон бу пааркаҕа спордунан дьарыктанарга уонна көнөрү сибиһи салгынынан тыынарга көҥүллэнэн турар. Эрээриттэн оҕолору хынньатарга аттракционнар иҥин үлэлээбэттэр. Оннук. Арай күндү биһиги көрөөччүлэрбит эһиги Дьокуускай куоракка тиийэн кэллигит. Аан бастаан эһиги ханна сылдьыа этигитий диэн эһигиттэн ыйытыахпыт этэ. Холобур, аан бастаан дьон сөмөлүөтүнэн көтөн кэлэллэр, аэропорка көтөн түһэллэр. Ол көтөөт дьэ эһиги аймахтаргытын ыраах иттэн кэлбит дьону сэргэни ханна сырытыннарыа этигитий? Дьоннорутун холобур Москваҕа көтөн тиийдэххэ киһи эбэ хайаан даҕаны аан бастаан Кыһыл болуоссакка тиийэр. Кыһыл болуоссакка тиийэллэр. Онно хайаан даҕаны бу Кыһыл болуоссакка киириэҥ иннинэ нулевой диэн, ол эбэтэр бу саҕаланыыта диэн буолар дии. Дойду бары хуолларын, дойду бары хуолларын хаҕыныта. Сахабыт сиригэр дойду бары хуолларын хаҕыныта диэн бэлиэ мин олох өлө тергелы чуоккайдык өйдүүр этим хэп. Арааһа ол сирин быһытар быһалаах бу. Аны көрдөрүөххэ бу. Бу манан хаһан эрэ төгүрүк ытар этэ. Уонна хаха сирин хуолларын бу хаамай нулевой 0 километра диэн. Бу мантан биллэрин кутуоттан бу глав почтам аттыгар билигин биһиги сылдьабыт. Ол иһин бу мантан хаха сирин бары хуолларын километрэ көһө барыта бу мантан хаҕана диэн. Онтон тоҕо эрэ кэлин бу арааһа билэ этэргэ кини интэриэһин көрбүт дуу, эбэтэр миэстэтин уларыппыттары тоҕо эрэ бүгүн хуох буолан хаалбыт эбит. Бу маны төгүрүк ыппыт ээ. Баҕар билигин оттон уларыта ремонт буола сылдьар буолан араас хуоҕа буолуо, онон туох барыта бу точкаттан саҕаланар этэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ бүгүн дьэ Дьокуускай куорат хорох кэрэ миэстэлэрин биһигинниин көрөргүтүгэр ыҥырыахпыт этэ. Оннуттан бу этэргэ дылы ноль диэнтэн хаҕаламмыт биһиги баҕа санаабытын барыта аайыахха. Оннуттан бу пандемиябыт даҕаны бүттэҕинэ биһиги оттон республикабыт кэккэ уустарыгар тиэмэ эмиэ ыалдьыттыахпытын баҕарабыт холобур гейлын дии тиэмит көрөн билсэн дьэ туох ханнык интэриэһинэй иһиргэ сылдьыахха сөбүн мин билэрбинэн холобур диэлин Дьокуускайга кэлбит дьоннор бары биир үксүн бу Орджоникидзе болуоссатыттан хаҕылыллар быһалаах. Аха. Орджоникидзе болуоссатыгар сылдьаллар уонна үгүс дьон ити туох диэки сылдьаллар диэм 202 микрорайон таһыгар набережнайга дии. Аха, ол диэки дьон-сэргэ тоҕуору хомустар дииллэр уонна оттон бүгүн биһиги көрүөхпүт буоллаҕа дии. Эһигини кытары тэбис тэҥэ. Биһигини кытта тэҥҥэ сылдьыһар курдук сананаарыҥ уонна оттон дьон-сэргэ дьэ ханна сөбүлээн сынньанар эбитий, дьонун, аймахтарын ханна хартыналарый, ону кытары биһиги көрөөччүлэрбитин кытары эмиэ кэпсэтиэхпит. Онон биир чаас устата биһигини кытта бииргэ буолуҥ, бука барытыгар үчүгэй настроениены баҕарабыт уонна Саха национальнай көдүрүһүнэр компания эһиэхэ анаан үлэтин эмиэ салгыы ыытар. Сарсыарда күн тахсыыта Утуйа сытыммарыы Сыттыктарын анныттан телефоммун таһарыы Эн инстаграмҥын арый Түргэнник миигин булуй Көрүү хайдах курдукпун күн аайы эйиэхэҕэ Эйиэхэ мин хараҕым Эйиэхэ мин мичээрим Бу барыта эйиэхэ таптаа миигин суруктаа Сөбүлээ таптаа суруктаа. Бары дьону аймаҥын, аҕал элбэх куоласта. Даге, бу маннык хатыһыртахпытына куоракка олох туох да элбэх эрэ көрүөх быһа. Аа, дэлби айдым хаддара. Очтуар хайыбытый да. Бу манна туох да иһиргэ баран иһэбитти. Адар киин иһиргэ кэллиэппит да. Оннуттан Аа, хата көрө бу үчүгэй велопрокат диэн баар эбит. Онно бара сылдьыбаппыт да. Аа, Urban Bike велопро. Наһаа элбэх билэһиппиэттэр тураллар. Хата үчүгэй баайыппыт да. Манна кэлэҥэ оттон хахабыт хирин, Дьокуускай куораппыт дьэ туох баар кэрэ миэстэлэрин барытын манна көрүөххэ сөп эбит дьэ. Аа, оннук булан бэрэ. Үтүө күнүнэн. Браво. Биһи велосипед бастыахпытын баарабыт, Дьокуускайга көрүөхпүтүн баарабыт, сэ. Онно туох нааданы хаскалы уларыстахпытын хаскалы аҕалабыт. Так, документ надо залог хаалларат. Любой документ, удостоверяющий личность, паспорт, права, стутка, боенник, бастар барыта, пропустар. Хааллараат, толороот, төлүүгүт сумматын онно таххан хараалыгыт. Хаскалы аҕалахпытын нааданы онно? Төһө гытатан булан день день бар 12-тен киһи аҕаскылы ночь лыаххытын сөп, сутки лыаххытын сөп, часовойунан төлүөххүтүн сөп, хастыы быкытынан. Чаа мээх бэйин. Оччо хайыутай? Отон дугула мараммыт барар булахпыт велосипедынан оччоно оннук бутан элбэх эргэ сылдьахпыт. Аа, оннук эбит. Дии манан аны талыахха тэтэх холох. Да мин ийэм маннык олордо сылдьабын да. А? Манныкка. Аа, хата мин били билбэтэхпин дьуппалаах кэлэ аалбыппын. Манна олорсо сылдьан кыраҕа курдук не олорсо сылдьар Бу кэннигэр үөрэ көтөҕөсүн. Олорон эрэ кэм барда маннык олорор буолан булаады. Онно бар, онно бар инжен халай олоруҥ булаады. Билэппиэти бэйэбит талабыт да. Э, Талыахха ча. Талыахха. Тэҥ оҕо талыахха. Маҕан өҥнөөх таларбыттык. Дьэ маҕан талыахха. Билбэт дьонно куду. Сэмин маны бэйэбиттэн чугас турар. Мин маны улар эбиппий. Ой, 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 ой. Доктор, биһиги бу этэргэлли көйлөлөөх буоллахха, быдан элбэх эргэ ситиһэн сылдьыахха сөп буоллаа дии. Оннук эбит. Онон дьэ билигин биһиги бу билэһиппитинэн Дьокуускай куораппытыгар дьэ туох интэриэһинэй миэстэлэр баалларын билиэхпит. Онон биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ билэһиппиттиир курдук хараныҥ уонна Дьокуускай куораппытын көрүөхайыҥ. Оннук эһигитини баргытына эмиэ Дьокуускай куоракка саамай интэриэһинэй сирдэр ханна баалларын билигин эһиги эмиэ билиэххит Сергеймиттэн олорунаҕын бу. Олоробун бу. Оператор, оператор бу дьахадах хитээхтиин биһи билигин айаннаатыбыт тиге. Оо, онон лан түһүнэн бара турабыт. Чэ, ситиһиини баҕарабыт, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бардыбыт. Уу, куораппыт үчүгэйэ. Иһэр астынар. Биһиги сахаларбыт диэн киэн туттуохтаахпыт уонна маннык кэрэ сиргэ олорорбуттар. Дьэ, тону диэн тураммытын биир хаамай бу кэлиҥҥи сылларга олох киэн туттааттыы иһирбит бу Семен Дежнев уонна Абакаяда памятнига буолар. Аны киирэммит күндү көрөөччүлэр киирэммит көрүөххэйиҥ эрэ. Чугастан бардым көрүөхпүт. Чугастан көрүөххэ ол курдук манна Семен Дежнев кини ойоҕо тыһынча бу араас данныйдар кэпсэлэрин 1641 сыллаахха бу Семен Дежнев кини Абакаяданы ойох ылбыт диэн этэллэр. Бу кини уонна бу кинилэр уолламмыттар. Онтукалара Любим диэн ааттаах ол иһин манна таптыы сүрэхтэр, таптаһар сүрэхтэр, ыал булааччылар хайаан даҕаны бу памятникка бу улуу таптал холобуругун көрдөрөр памятникка кэлэн хайаан даҕаны тохтоон ааһаллар. Уонна Сахаайа ырыалаах ата дьэ бу Дьокуускай куорат наар били төрөөбүт күнүгэр ыллааччылар бу кинилэр олохторун туһунан ылламмыт ырыа эмиэ баар этэ. Онно историятыттан биһиги эмиэ сэрэтэммит хайаан даҕаны кэпсиэхпит. Манна ити Миша эһэпкэ этэн ааһарда ыал буолар дьон манна хайаан даҕаны кэлэннэр хаартыскаҕа түһэрэннэр бараллар дьи кинилэр кытары кэлэҥҥиннэр. Уонна бу кэлэн баран любимый маннык мен хаһан маннык гынан көрбүт. Э бэйэм маннык гымматаҕым эрээри дьоннор маннык гыналларын көрбүтүм маннык любимый маннык илии тутуһаллар эбит. Тоҕо? Любим диэн аттахпыллаа дии. Таптал оҕото диэн. Ол иһин били тапталларын харыстаан, тапталары үөлээх буолан туһугар бу маннык ол иһин бу үттү мэрийбиттэрэ көр бу үттү элэйбит аҕадь. Маннык маннык иҥ гыналлар быһылаах оҕону. Ол иһин били элэйэн хаалар. Онон бу абакаятлаах. Семен Дежнев бу памятниктара буолана бу улуу нуучча уонна саха норуота доҕордоһууларын кэрэһэлиир, туоһулуур памятник боларынан Дьокуускай куоракка кэлбит дьон хайаан даҕаны бу иһиргэ кэлэн эмиэ сыҥаныаххытын сөп бу көрөҕүт бу ураһа тутуулаах дии. Бу ханан турарый диэннэр баҕар сорохтор билбэттэр буолуо. Дьэ бу Геялаах Миша кэпсээн-кэпсээн бараннар ханан турарын эппэтилэр диэххит. Көрөргүт курдук бу Саха судаарыстыбаннай цирката турар бу Киров уулуссата Туймаада вокальный ансамбл бу эрчиллэр дьиэлэрэ баар. Үлэлиир дьиэлэрэ. Уонна бу оҕо дыбарыаһа бу маны биһатыктар бар, ол атар улуустарынан тарбыллахха Киров уонна Ойуунускай уулуссаларын быһа охсуһууларыгар бу мана турар. Онтон бу памятниктан эһиги биллэн турар биһиги дойдубут, биһиги Сахабыт сирин судаарыстыбаннай биллэр судаарыстыбаннай политическай деятелэ, биһиги Сахабыт сирин судаарыстыбаннаһын төрүттэспит чулуу уолаттартан, саха уолаттартан биирдэстэрэ Исидор Никифорович Барахов памятнига бу хоол нөҥүө таҕыстыгыт даҕаны ол эмиэ бэйэтэ туһунан сүрдээх үчүгэй сквердээх бу биһи Ил Дархаммыт Айсен Николаев хаһан эрэ үчүгэй баты кыттыылаах аһыл үөрүүлээх аһыллыыта буолбута. Оннук. Онтон бу оҕо дыбарыаһыгар суол биир өттүгэр бардахха дии. Били аатырбыт биһиги худуоһунньукпут Чикачев, Андрей Чикачев хартыынатыгар олоҕуран одуванчики диэн этэ да, били оҕолор ол буолбут. Ол памятник эмиэ ол оҕо дыбарыаһын тэлгэһэтигэр эмиэ баар, онон чугаһаатаххытына эмиэ хайаан даҕаны көстүөҕэ. Оннук. Онон Дьокуускай куораппытыгар араас элбэх памятниктар бааллар, оттон маны бириэмэбит арыый да уһуна буоллар барытын оттон биир Барытын да кэпсиэтибит. Барытын да кэпсиэ көрдөрүөтүбүт, ол эрэн оттон бириэмэбит тутаах памятниктарга биһи тохтон аастыбыт. Оттон били өссө би тутаах Хаамай тутаах буолбатах. Дьиҥ оннук буолбатах. Наһаа барыта буолбатах эрээри оттон хаамай тутаахтаргыттан киирсэр памятниктартан биирдэстэрэ буоллахтара. Памятниктартан бу биирдэстэригэр биһиги һыртыбыт. Биле чугас биле хэппиэтинэн ханан тиийэрбитинэн һыртыбыт. Оттон Наһаа араабардахпыта таа эстэн быстан тугу да хатаан хаҥарбапа. Чэ, көрүү диэн Онто бириэмэбит да тиийэ суох этэ. Онон оттон билгиннин бииргэ болун. Туна халкы барабыла. Дьэ сүрдээх тиийди да. Эрэртэн киһи маннык велосипедтаах артааны хардара. Онно көр буттан куорат киниттэн куорат кытыта кэлибит. Хаамынахпар хаамай миһинэхпэр куораппытыгар ураты оҕус сир. Тоҕо булу? Тоҕо диэтэххитинэ күндү көрөөччүлэр бары болҕомтоҕутун көрүҥ эрэ бу дьиэлэр диэки бу сыбаайата суох дьиэлэр тураллар сэ. Бу соторутааҕыта бу барыта кумах куйаарга турбут эйип буоллаҕына билигин көрүҥ эрэ хайдах курдук Дьокуускай куораппыт кэҥээн бу 202 микрорайоҥҥа кэлэн турабыт бу курдук араас элбэх интэриэһинэй кырасыабай мэндиэмэннээх дьиэлэр дьэргэйбиттэр олох тэллэйдэр курдук үүнэн таххыбыттар. Бу парус диэн ааттаах манна дьоннор кэлэннэр хаатыскаҕа түһэллэр. Туона бу кыһынын бile үгүс дьоннортон WhatsApp кэми көрбүөхтаахтар. Дубай уонна биһиэхэ Дьокуускайга олус тымныы күннэргэ Дубак диэн оролон тура булааччы дии. Барыта мана кыһын наһаа үчүгэй буолар. Барыта уотунан сандааран дьэ олох интэриэһинэй буолар. Уонна бу маннаттан биле аатырбыт аныгы инновационный библиотека, смарт библиотека эмиэ бу микрорайоҥҥа баар. Ол курдук кини биһиги кэннибитигэр көстөр. Ол көстөр кэннибитигэр ити ити смарт библиотека. Ити курдук оттон куораппытыгар бу технология тутуу технологията сайдан билигин оннооҕор бэлдэтэр бу куорат дьиэтин барытын көрдөххө барыта сыбаайалаах турар былаачыларбыт дии. Манна баны олох сыбаайата суохтар. Ол иһин били хоҕуруу дойдулар курдук ыллыҥ да бу хуолтан олох тута дьиэҕэ киирэ. Уонна ааспыкка биһиги хойут баҕайы били уһуллан бүтэн бараммыт айаннаан истэхпитинэ бу диэки эдэр ыччат киэһэтин бу диэки мусталлар эбит эмит биһиги бэлиэтии көрбүппүт онон дьэ билигин хаамай дьон-сэргэ сыдьар бу кэтээн көрөр тоҕуоруһар сирэ дьэ бу 202 уонна 203 микрорайон буолар онтон бу диэки бары билэргэ курдук дьэ бу соторутааҕыта манна бу дьиэлэр кэннилэригэр пляж баар ол эбэтэр көҥүллэммитэ дии өтүөлүүр ону бараммыт көрөрбүт дуу манна чугас турар дии быһа тахха сөп Оннук аһанан салгыы баран көрөр булахпыт. Салгыы куораппыт үстүн айаннаан иһиэххэ. Төһө дьон сөтүөлүү сылдьар эбитий ону билигин бараммыт бэрэбиэккэлиэхпит. Бардыбыт? Уу, чахчы бүгүн сыралатан куйаас да куйаас күн үүммүт бүгүн Дьокуускай куораппытыгар күндү көрөөччүлэрбит 31 кыраадыс куйаас. Ото маннык күҥҥэ Дьокуускай куорат олохтоохторо ханна да ыраах сиргэ барбаккалар бу 202 микрорайоҥҥа номнуо көҥүллэммитэ онон сиэттэрэн бу дьэ дьиэ кэргэнинээн оҕолуун уруулуун бука бары дьэ манна кэлэннэр сөрүүкүүллэр эбит онон Сахабыт сирин олохтоохторо дьэ көрүҥ биһиги дьоммут ханна кэлэн сөтүөлүүллэрин Уу, дьолох хаамай киһи төрүүкүү хирэ механахпар Ленин болуоссатыгар бу фонтаҥҥа боло. Үгүс киһи манна кэлэн үшү батык астынан фонтан аттыгар хөрүүкүүр булуохтааҕыттан этэргэ дылы тон пандемия буолбатаҕа туолар манна үгүс киһи кэлэн хынньаныа этэ. Хата гиэйэм кэлэн иһэр эбитти. Аа, манна кэлэмин оттон бу көр бу наһаа били уута тыал үрдээн ыһар дии. Айаха кэлэр ду? Кэлэр. Киһи хөрүүкээбиккэ дылы буолар мин ити туохха харыттым ээ. Пляжка харыттым. Наһаа үчүгэй иннэ туох баар анализтарын барытын бэрэбиэккэлээннэр, дьон-сэргэ куттаммакка олоҕу үчүгэйдик көҥүл ыланнар хөтүөлүү сылдьаллар киһи көрөн үөрэр. Оннук бабыла Онон бу оттон урукку кэмҥэ оттон хаам өттөн биллэн турар хайа баҕар иттэн кэлбит киһи бу Ленин болуоссатыгар кэлэн хайаан даҕаны сынньанан, көрөн аһааччыттан билигин көрөрбүт курдук маннык киһитэ наһаа элбэх буолбатах. Онон бу Ленин болуоссатын аата биллэн турар бу биһиги сэбиэскэй государственнай политическай деятельбит Владимир Ильич Ленин памятника турарын иһин бу болуоссат инник аат үһүгэр. Оттон тоҕо бу памятник хас сыллаах оҥоһуллубутун билэҕин? Хоох билбэт. Энник ыйтым эрэ. Отон ниги мин биллим эһэп, историятын хастым. Ол курдук 1957 сыллаахха тутуллубут эбит. Олох боһотору таҥата курдук ти. Оны ханна көрө оҕустум? Отон мен интернетке мен чөтө хуруйаллар, билиһин аны аахтым хайаан даҕаны. Бил баа көрөөччүбүт эмиэ билбэттэрэ буолуо дии. Ону буоллаҕына, наһаа өр 10 сыл 14 сыллардаахха быһаарбыттар эбит сөп, памятник туруорабыт диэн. Уонна 10 сылы быһа куттанан туруорбатахтар. Тоҕо? Тоҕо диэн буоллаҕына, бу маннык били ирбэт тоҥ үрдүтүгэр бу маннык ыйааһыннаах, ыарахан ыйааһыннаах памятниктары олох туруоран көрөр иликтэр эбит уруккута. Ол иһин буоллаҕына бу Ленин, ото Ленин диэн Ленин буолла. Билиһин олох ама хайаан үтү түстээн иэдээн буолар диэн. Оннуга. Онотон бука бары билэр буолуохтааххыт биэһээбит Владимир Ильич Ленин бука барыбытыгар туох диэбит этэ Миша үөрэтэ турарын курдук учиться, учиться, еще раз учиться диэн. Үөрэниэххэ, үөрэниэххэ, өссө төгүл үөрэниэххэ диэн Онтон биһиги Саха национальнай көдөрүтүнэр компаниябыт бу сайыҥҥы биэриитэ сайын диэн. Киһи билиҥҥи кэмҥэ дьыл кэмигэр сайын сайын буола турар һэп. Ону тэҥэ киһи сайдыахтаах. Онон биһиги дьэ сайдыахха, сайдыахха, өссө төгүл сайдыахха. Аны хайдарбытыгар билигин туох буола турар эбитэ бу хаһыы. Хаһыы буола турар үһү бу музейга. Чугас онно биһиги киллэриэхтэрэ да. Ото бараммыт оруобалаан көрүөххэ буоллаа дии. Ыйытан көрүөххэ. Оруобуна бу чугас турар. Онон күндү көрөөччүбүт билигин оттон билин нууччалыы техараскопка хаһыы дьоно туох хаһыыта буола турар тугун чинчийэллэр тоҕон ыыталлар ону билбит ону билигин биһиги баран эһиэхэ көрдөрүөхпүт бардыбыт биһиги кытары бииргэ эмиэ ол сиргэ барсыахай барыахха Гея, ити археологическай хаһыыларга тугу көрдүүллэрэ буолуой да? Билбэтим, тугу гыналлар эбит, билигин бараммыт тутта көрүөхпүт этэ буоллаай. Куорат үстүн олох. Олох хаамай киин сиргэ хаһаллар эбит, батта уонна. Тугу көрдүүллэр эбитэ буолла интириэһинэй. Отолоочу эйиэхэ кэтиллэһистим дьон олохтоох. Да, бу кыһыл олбуорга кэлээрин диэбиттэрэ. Киирэн көрөбүт да күндү көрөөччүлэр. Тэбис тэҥҥэ бииргэ билигин көрүөхпүт. Тоҕо хаһаллар эбитий, тугу көрдүүллэрий, туох сыаллаах-соруктаах, ону барытын билигин билиэхпит. Онно баран дьэ билигин киирдэхпитинэ биһиги көрсүөхтээхтэр. Атаакын наһаа түргээтин Миша. Отто хайахпыт итии буоллаайы таһырдьа. Ону хайдах да гынар кыахпыт суох. Велосипедпит улах атаҕа туруоһу дии. Чэ, турордун да. Ото куоракка наһаа бэрээдэги үчүгдүк араҥаччылыыллар аа. Барытын көрөн тураллара буолуо дии. Барыта үргүч. Ханан да хайыс барыта камера диилэр онон олох билиэт эргэллэ куһаҕан дьаллыктаах дьоннорго табыгаһа суох. Куораппыт сэрэҕэ суоҕа хааччы. Киирэн көрүөххэ. Үтүө күнүнэн. Дорооболоруҥ, здравствуйте. Уу, үлэ бөҕөтө бара турар эбитчэ. Дии. Биһитини буоллаана культурнай нэһилиэстибэ памятниктары харыстыыр департамент халаячытын холбояччыта Николай Михайлович Чоросов көстө. Николай Михайлович, үтүө күнүнэн. Аха, манна күнэххэ. Аха, аныгылыы Николаевич. Николай Михайлович, бу манна бу туох хаһыыта буола турар? Эби куораппыт Дьокуускай былыргы куорат буолаады. 1632 сылтан манна дьоннор олохсуйан, вот куорат курдук Дальний Востокка ДФО округа хаамай былыргы куорат биһиэнэ. Ол кэнниттэн уже бара ат куората бара. Вот Хабаровскай холбур биһигиттэн 180 сыл эдэр. Ким Владивосток холобур историята 105 сыл. Биһиэнэ буоллаҕына уже ыраатта 400 чугаһан эрэ. Бу билигин бу туохха Бу манна туох турбута уруккута? Билигин бу манна оҕолор точнее археологическая экспедиция научного центра Академии наук былыргы историческай Дьокуускай центрын раскопалыы сылдьаллар. Манна урукку былааннарынан уонна сыс үйэ уон тахсыс манна дьоннор купецтар, мещаннар уонна городской чиновниктар дьиэлэрэ турбуттар. Ону буоллаҕына пока ориентировочный этиэхпин сөп манна бу маннык биллэр дьоннор дьиэлэрэ бар диэн. Атаах холуур биһи пока бу тугу да этэр кыахпыт суох үлэ саҕаланар би департамент холобур туох те бу үлэни үлэтигэр көмөлөһөр контроллуур туох бар туохтар ити нормативный документтары оҥорор. Ото бу ылла да хаһарга диэн хор биһи гейлым дьэ уай маны уруккута ким эрэ олорбут манньыттаах олорбут буолаах тималан хаһан киирэн быраптаахпыт да бэтэр хантан эрэ көҥүллэбит. Ох, оннук табыллыбат туох бар. Специально Министерство культуры Российской Федерации биэрэр көҥүлэ бар. Открытый лист диэн тоҕо аттан кэспитэн разрешение курдук. Ол научный тэрилтэли заказтыыр туга көҥүлэ. Бу Арктический научный центр оннук открытый заказтаан ылбыта. Уонна үлэли тематический үлэли уонна ыыта сылдьаллар. Бэйэ холобур департамеҥҥа бу үлэлин бүтэрэн баран отчеттарын тиксэрэллэр уонна туоти согласование на проведение работы ылаллар. Ол манна Онотон күндү көрөөччүлэр мин хыспап буолахпына мен билэрбинэн билигин бу дьиэлэри тутуохтарын иннинэ хайаан даҕаны бу сир аннын хаһан бастаан бэрэбиэркэлииллэр эбит. Онно дьэ араас үлэ бөҕөтүн ыыталлар. Ол кэнниттэн биирдэ дьэдьиэн туталлар. Ону мин оннук диэн хаҥа хокуон таххыбыт диэн истибитим ол төһөп кэтэбини эбэтэр сыыһабын ду? Сөпкө тааны ити ити закон 2002 сылга тахсыбыта ырааппыта ырааппыт туох бар тутуу туох бар сир чинчийиитэ горнодобывающий газтары нефтери алмаастары хостуур тэрилтэлэр вот аан бастаан бу ол сири үөрэтэн онно холобур историческай памятниктар бааллар дуу археологическай объекттар бааллар дуу вот биһигиттэн холобур справка ылаллар согласование ылаллар на проведение работ на данном участке биһи холобур туох бар этинук даннай базаны хомуйа сылдьабыт ханна туох баарын уже биллэр Холобур, республика үрдүнэн биһиэхэ холобур 2000 памятник реестрга регистрация киирэн сылдьар. Онтон холобур 814 уже единый государственный реестр Министерства культуры киллэрэн турабыт территорията барыта бар. Холобур, заявка киирдэҕинэ биһи көрөбүт памятник бар сиригэр ду или хуох сиригэр ду да түбэспит да хуох хуох буоллаана туохту үлэлииллэр түбэспит буоллаана оччону биһи ону бообут. Абыты биһи бүгүн киэһэ бу Мишалыын киэһээҥи быһа эфир ыытаарабыт дэлби тиргээтибит. Онтон бу көрөбүт үлэһиттэр дьэ бу мааскалаах дьэ онтон бу сарсыардаттан киэһээҥи дылы үлэ хамнас бөҕөтө бу кимнээҕи эһи бээҕит үлэһиттэргит дуу волонтердар дуу анал кимнээҕи ити Үксэ волонтердар. Уонна буоллаҕына онтон ураты уонна Арктический научный центр үлэһиттэрэ бааллар. Вот договорниктара это уонча киһи бар. Оннааҕылар. добровольцы желающие. Ары мин манна иэхэтиэм дьэ. Мин манна хаһа кэлиэм диэн бараммын дьэ манна купеческай уруккута дьиэлэр турбуттар диэн көмүс булан ылан бараммын дьэ оо дьэ мин бу булан ыллым мин мантан быраһыан дайыахпын наада дьэн буола наһаа үөрөм дьэ булан ылан бараммын маннык түгэҥҥэ хайдах буолары баа этиэ мин хуоҕа дьэ Туохха археологическай үлэ кэмэр туох бар манна булуллубут булумньалар музейга киирэллэр. То есть государство киһи бэйэтэ мантан тугу да ылбат уонна туох да барасын холур маннык үлэҕэ киһи хатаан көрдөөр. Арай просто бэйэм уулусса ханна буллаххына оччону эри. А так биһи холобур музейга туттарабыт. Билигин була чугаһаан көрүөххэйиҥ эрэ дьэ хайдах хаһа эбити ону мана аргый кэпсэтэ кэпсэтэ барыаххайыҥ дии. Ол аата бу эһиги үлэлээбиккит хаһыс күнэ буолла? Маайтан үлэлииллэр манна маай бүтүүтүттэн эри потому что бу сир тоҥ буолла дии. Уонна буоллаана туох манна бу биһи бэйэбит үлэни манна ыыппаппыт биһи дохтубут эри көмөлөһөбүт диэххэ А так вообще манна бу туохтар бааллар научный үлэһиттэр, научный руководителлэр, вот директордара манна сылдьар Юрий Алексеевич Шипицын. Онно буоллаана туох бу Соловьева Лена Николаевна диэн научный руководитель работ бар. Оччо Лена Николаевнаттан эмиэ ыйыталаһар эбиппит. Билин киниэхэ тиийиэхпит. Туох бар методикатын, туох бар научный өттүн научный руководитель бэйэтэ билигин кэпсиэҕэ, дьаһайыаҕа. Дьэ бу көрөргүт курдук үлэ-хамнас олох сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы бара турар эбит. Бу күрдьэҕэ күрдьэҕинэн тута-тута хаһаллар игин дии. Бу көрөн турдахпытына арай тугу эрэ булан ыллыннар да. Аа, дьэ буллахтарына ыла биһи ыһытаам эбиппэппит. Үтүө күнүнэн. Аатын ким диэний? Алексей. Алексей, эн бэйэҥ бу волонтергун дуу, устудьуоҥҥун дуу? Сотрудник. Үлэлиигин. Аха. Манна туох быраабылардаах хобу хаһаргытыгар? Снимается по слоям. Ага. То есть, короче, бы. Слойдардаах. 1, 2, 3, 4, 5. И, и, и затем по горизонту по 20 сантиметров. Все, потом просеивается он. Ага. Вот тартугу мелкие монеты им буллар. Булаллар де. Буллулар да. Булаллар. Советские. Көрүҥ эрэ таах мээнэ хаспаттар эбит күннү доҕоттор. Ити курдук барта маннык слойунан арахсар эбит. Бастакы Бу иккистэн уонна ол буорун Бу көдүрэ бу биһэ быһаарда дии бу Алексей бу слойдардаах эбитсэ арахсан барар. Итинэн барытынан хаһа-хаһа бу маннык тэнитэн иһэллэр эбистиддэрин. Онтон биһи буолна научнай үлэһит баар буолла. Дьэ хим би тура наука өтүттэн хим би халайар буолтара. Лена Николаевна диэтибит этэ дии. Лена Николаевна бит дьэ ол үлэлии хамныһыджар. Бу маннаттан хас биирдии киһи үлэлии талалларыгар эһиги анаан-минээн талаҕыт дуу, эбэтэр баҕалаах эрэ барыта кыттыһан сөп дуу? Бабскиинэн ким бары кыттыһыан сөп. Биһи департамент иһинэн биллэрии ыыппыппыт уонна ватсапка биэрбиппит. Вот кэлэн маннык үлэҕэ кыттыһын диэн. Ону ону көрбүт ыттыбыт оҕолор манна бэйэлэрэ добровольно кэлэ сылдьаллар. Вот онтон ураты буоллаҕына манна бу туохтар архитектордар кыргыттар бааллар. Туох бар уруһуйу ону маны ол оҕолор оҥороллор. Бу Лена Николаевна билин аны кэпсиирэ буолуо. Лена Николаевна, добрый день. Здравствуйте, не помешали? Извините, что отвлекаем, но, видимо, вы уже нашли порог от дома. Да. Ну, порог и вымостка. Ага. Кирпичная вымостка. Ага. Интересно, что за здание было? Может быть, Ну. вы уже что-то там выяснили? Нам самим интересно, что за здание. А по какой методике вообще проводятся вот такие исследовательские работы? Ну, у нас существует утвержденная Институтом археологии методика археологических раскопок, и согласно этой методике, если у нас в ходе раскопок открывается строение, строительная конструкция, мы ее должны взять полностью. Поэтому у нас вот как бы размеры второго раскопа, вы видели, наверное, у нас там первый раскоп маленький, и вот второй раскоп, они продиктованы именно тем, что мы попали на жилое строение. Но это строение, скорее всего, позднего времени, наверное, это все-таки начало 20 века. Нас-то интересует больше то, что, Еще э, глубже. то, что находится глубже, да. Ну, наверное, в любом случае есть глубже еще, наверное, есть какие-то Да, факты истории. Да. Но если вы хотите, могу вам показать шурф. Мы специально с целью определения величины культурного слоя заложили в двух местах шурф на этом участке. И вот ну, можно посмотреть. А что такое шурф? Шурф это что такое? Шурф это, скажем так, контрольная яма. Ага. Ага, вот она. С помощью которой мы определяем стратиграфию, скажем так, да, уровень залегания слоев различного времени. Вот сейчас глубина этого шурфа уже около 150 сантиметров, то есть 1,5 метра, и культурный слой еще идет. Это вот мы вышли на 18 век. Вау. Да, мы уже точно не будем делиться секретами, но уже точно знаем, что это 17 век, материал 17 века у нас идет. Вот, поэтому нам, видите, нам нужно здесь дойти до этого уровня. Поэтому в настоящий момент нам вот этот дом, он некоторым образом стал для нас помехой, да? Поэтому вот мы сейчас как раз привлекли архитекторов из СВФУ, за что мы им очень благодарны. Они нам сделают обмерные чертежи, конечно, профессионально мы так не сможем сделать, конечно, как они. Вот. И после этого мы уже дом будем снимать, и под ним уже будем копать дальше, углубляться вглубь До веков, что 17 называется, века. да. А вы уже что-то нашли или нет? Ну, видите, в Всех основной части раскопа мы только на 20 веке находимся сейчас, на середине 20 века. Ну, кое-что интересное есть, конечно, есть несколько монет советского времени, там 30-х, 40-х, 50-х, 60-х годов есть эти монеты, то есть они для нас являются как бы датирующим элементом. То есть мы понимаем примерно, на каком времени мы находимся. Ну да. И вот мы специально для вас приготовили одну штучку очень интересную. Она как бы с историей города связана. Вот можно пойти посмотреть. Давайте Артефакт. посмотрим. Ага, Давайте осторожно. посмотрим. Оно кудукуряшу кудють было. Можно вот посмотреть, например, это материал сегодняшний, да? Ой. Вот на первый взгляд камушек да Просто камушек, если мы его почистим хорошенько, это фрагмент керамического изделия, горшок. Керамика, фрагмент керамики. Это вот сегодня с уровня 150 сантиметров. Вот представьте себе, сколько лет назад житель города Якутска пользовался этой посудиной. Да. Интересно же? Ага. Кто-то, наверное, варил очень вкусную еду. Наверное, наверное. Мы даже Так. не сомневаемся в этом. Онон күндү көрөөччү көрдүүр бу курдук хас биирдии ити курдук слойунан бараннар бу билигин өтөн Лена Николаевна эппитин курдук бу 25 сүүнэ билигин чинчийэ сылдьаллар эбит. Уонна ити Посмотрите, не знаю. сирдэринэн 17 сүүнэҕэ тиийиэхтээхтэр. Ох, туга дии. На первый взгляд, ну, очень такая простая вещь, обыденная, совершенно обыденная вещь. Это, да, чугунная дверца печи, кирпичной печи. Первое, на что обратили внимание, это вот Звезда. звезда пятиконечная. И в центре, если внимательно приглядеться, там серп и молот есть. Ага. Ну, в общем, по этой причине мы эту вещь оставили, не стали выбрасывать, как прочий, как бы, хлам, потому что у нас археологический-то материал считается уже возрастом 100 лет, вот, когда, а 60-е, там, 50-е годы это не археология, еще не археология. Но, тем не менее, рука не поднимается. Вот на некоторые вещи, самые такие показательные, мы, конечно, Еще выявляем. пару лет, и это уже археология. Да, ну, а вот посмотрите внимательно, помимо звезды, что еще тут здесь? Здесь уникальное совершенно. Узоры, да? Ну, еще посмотрите внимательно камеру, вот Надпись там наведите. есть. Да, вот читайте Тут есть надпись. надпись. Читайте. Год или этот надпись? Читайте, Так, подождите-ка, что написано. тут написано? Туох тегрутагай. Сейчас вы сделаете. Якутск. Вот так вам. А, ничего видите? себе. Ну. Звезда и внизу Якутск. написано Якутск. Да. Интересно, а у нас в Якутске такие изделия делали? Ну, я предполагаю, что это, скорее всего, отлито на заказ. Но ничего исключать невозможно. Поэтому это, можно сказать, отправная точка к какому-то Да. исследованию, да, к поиску информации. Поэтому, может быть, что-то мы и узнаем новое, да. Может быть, Так это что вот. вы нашли дом купца? Все-таки. Вот Никто же, наверное, простой житель города Якутска не будет заказывать дверцы для Нет, печи. Это звезда пятиконечная. Ага. Какой купец? Это же советских времен. Ну, не знаю, может, какой-то богач. Ну, вообще, вот э, к нам подходила местная жительница, которая проживает давно в этом районе. Она говорила, что этот э, дом стоял достаточно долго, его несколько раз поджигали. И сказала, что очень крепкий дом был, и видно, что зажиточного хозяина дом, да. Ну вот. Мгм. Поэтому, ну, мы вот сейчас пытаемся через, с помощью департамента охраны еще информацию через э, БТИ, Мгм. может быть, что-то найдем на этот дом, и тогда уже будет, э, ну, более, Понятно, более понятно, ага, что это такое. А тут дальше что строить будет, это уже известно, нет? Ну, административное здание будет здесь стоять, мы это знаем, да. Ага. Онон көрдүүт күндү көрөөччү видео курдук оттон куораппыт килбэйэр киинигэр археологическай хаһыылар кытары ыытылаллар эбит. Еще, может быть, я говорю, заинтересует наших э, модниц, горожанок. Буквально дня три назад вот в маленьком раскопе мы нашли э, румяна, женские румяна 30-х годов. Ничего себе. 30-х годов. Давайте Они посмотрим. выпускались. Э, К сожалению, Уже мы отдали, да? ценные находки мы здесь не храним, мы их э, забираем. Куда? Ну, пока они хранятся у меня дома. Но просто, просто времени нет туда-сюда ходить, поэтому я пока беру домой, а потом это все будет храниться. У нас же есть э, музей арктической археологии, все это в коллекции музея, да. Все это у нас протоколируется, отмечается на планах, как положено, так что это. А всё. это девушки что рисуют? А вот это девушки-архитекторы, можете у них спросить, они делают нам как раз э, э, обмерные чертежи. То есть они замеряют, обмеряют э, дом, все детали деревянные конструкции. И если, допустим, у кого-то когда-нибудь возникнет желание реконструировать его, этот дом, то его можно по этим обмерным чертежам с точностью, что называется, до сантиметра восстановить. Мгм, поэтому вот. Спасибо, Лена Николаевна. Точугаһы жахатыге. Көрөхө тайхан терехе. Миэхэ даҕаны интэриэһинэй хобор дии. Аны хадара мен үктэнэхпин да куттанабын диэбит. Смотреть, вот хотела показать сейчас. Покажите. Көрүөххэ. Вот тут вот при- прикрыли мы тоже. Это тоже, знаете, вроде бы как бы А сюда можно наступать? мелочь, бы мелочь можно. Или я Как бы историю мелочи. испорчу, да? Как Это бы тазик мелочи, стоит, но да? это страницы э, жизни наших наверное, колодец. горожан. Нет. Тут вот такая деревянная бочка. Ага. И вот смотрите, вот стоит бочка на углу, и вот там стоит бочка на углу, да? Вот Видимо, тут был водосток. Да, да, абсолютно Жизнь верно, кипела да, раньше. да. Для сбора Отсюда набирали дождевой воды, воды, да, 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 умывались. да, да, да. А до этого какое здание тут стояло? Я что-то не помню. Ну и его, я, честно говоря, тоже не помню, давно уже его нет, потому что его Тут г- пустой участок был, да, давно? здесь здесь стояли гаражи последние, наверное, лет, ну я не знаю, лет 15, наверное, гаражи стояли здесь. Ага. А так вот по Ярослав... Это же вот смотрите, это же две улицы, вот получается параллельная это улица Ярославского, она еще называется Полицейская. Мгм. раньше называлась. Параллельно ей шла вот здесь улица Полковая. Вот, кстати, вот тоже посмотрите, дом стоит. Это, да, это дом художника Валериана Васильева, известного якутского графика. Знаете, наверное, да. И вот прямо вдоль нее шла улица Полковая. Сейчас этой улицы нет, видите, ну, Да. дома Там стоят, уже перегородили, да. Дворовая И вот территория. здесь, и здесь вот дворовая застройка, она была приурочена к улице Полковой. Как раз вот здесь вот э, стояли какие-то дома. И мы думаем, что под этим домом может еще быть дом, но уже более древний. Потому что вот на картах, самые ранние карты, которые нам известны города Якутска, 1770 года, там уже вот на этом участке фигурируют дома, э, подворья, значит, сейчас вспомню, ссыльного Гавриила Рогалева и казака Федора Бродникова. То есть это вот на карте уже с 770 года есть. Ничего себе. Поэтому, может быть, мы их и найдем. А вы за лето успеете найти этот дом? А, Это, сам, Возможно это вообще? самый больной вопрос. Но я думаю, что если мы снимем вот этот вот оклад дома, я думаю, что мы э, ну, постараемся. Мы идем достаточно Хотя бы на быстро. полметра ниже уже У, на- у нас очень хорошая бригада, у нас работают э, студенты, э, студенческий отряд «Деринг», Мгм. археологический отряд. Ребята с нами уже работают второй год. В прошлом году они с нами работали и на Амге, и на Вилюе, поэтому М. уже проверенные временем. Вот такие боевые. Ну, наверное, вы заметили, что никого не надо подгонять, все работают с Как говорится, с ними на разведку можно. Да, абсолютно А, точно, абсолютно молодцы. точно, да. Ага, давайте Поэтому надеемся, что все мы сможем все, все. У вас, надеюсь, очень обязательно все получится. Дальше. Вот только, ну, короче, без всех. Киэһэннэн күнүнэн. Аатын ким диэни? Нараяна диэмин. Нарияна эн? Нарияна тугар уруһуйдуур да уруһуйдуур баарыҥ. Дугун ааны баарыҥтан көрөбүт Бу тугун эргин билиэхпитин баҕарабыт. Курок оҥоро Курок диэн от руки чертеж курдук оҥоһуллар. Бу мелкай детальларын барытын өйдөөн хаалаары. Бу кэринэн чаппыттара буолду, уруккута маннык буолуду. Ити уруккута ник буолуо. Эн бэйэҥ студенткаҕын дуу эбэтэр маннык үлэлиигин Мин дуу? бу хайын икки неделя ырааттыгар бүтэрбитим. СУФУну архитектор үөрэхтээх киһибин. Ты уонна бу практика курдук ааһа дьаанда хайдах Аты бэбэри просто бэҕэр билии ылар курдук наһаа маладьыаскын дии. Төһө элбэх маннык чинчийэр үлэлэргэ сылдьыбыккыный? Биһиэхэ үөрэнэ сылдьан практика диэн буолар этэ. Ону хобу маннык именно полевой условияҕа диэбиккэ дылы биирдэ эрэ сылдьыбыппыт Павловскайга. Эмиэ маннык от руки уруһуйдаан купеческай дьиэлэри хайаабыппыт, уруһуйдаабыппыт. Хантан төрүттээххиний? Мин Корка улааппытым, а так ийэм Горнай. Горнайда көрөн Эйин көрөн олорор буолуохтаахтар. Горнайда көрөн оо биһи кыыспыт эбит диэн үөрбүт буолуохтаахтар. Онтон бу маннык гынаңҥыт эһиги уруһуйдааҥҥыт, кэлин бу уруһуйдары барытын холбооҥҥут тугу гынаҕытый? Альбом оҥоһулуохтаах. Ол кэнниттэн Оттон архив иин диэки барара буолуо. Точно билбэппин. Бу чөнөөн бу бочкатын уруһуйдаатыҥ уонна бу дьиэҥ холлоҕосторун таһаардын. Бу деталь уруһуйдуу сылдьабын. Дальше маннык гынаммын бу бу детальга барам. Бу көндү уруһуйдуум. Уонна дальше маннык баран иһэм. Олох барытын инник уруһуйдугун да? Оттон бу мелкий детальларын аһаа бу, например, срубтары оҥорбуттар дии. Аны маны Маны эмиэ барытын көрдөрүөхтээххин. Маннык трещиналарын иһин. Улахан үлэлээх. Хас бу мас сиигин сааһын барытын уруһуйдуулар. Оттон уруһуйдаабыт киһи аһа. Үчүгэй үчүгэй Көрүҥ эрэ күндү көрөөччүлэр дьон дьэ хайдах үлэлииллэрин. Бу билигин бу маһы барытын туох баар деталин билигин барытын аатын ким диэний? Нарьяна. Аха, Нарьяна диэппитчи. Нарьяна дьэ билигин маны барытын дьэ киэһээҥҥэ дылы үлэлиэ. Хайдах курдук элбэх бу сурааһыннардаах дьэ мас. Бу маны барытын уруһуйдуу хатыта бачча өҥөрүк куйааска таһырдьа туран. Көрө-көрө уруһуйдаа уруһуйдаа. Оо, Миша, мин манныгы дьэ бастыгыбын көрдүм да. Улахан дьэ улахан үлэттэн турар эбит да бэйэбин маннык баарыҥ бу хас чаас буоллубутуй кыра аҕыйах мүнүүтэ кэлээрибин абытай абытай диэбин Мишаҕа этэбин онтум дьон сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри маннык үлэлииллэрин көрөм хатара кыбыста санаатым ээ. Дьэ. Куйааһым да өттө. Куйааһым да өттө курдук утаппытым да ааста онон оло маладьыастык үлэлииллэр эбит онон өссө биирдэ маннык этиэхпитин баҕарабыт бу Ленин болсун таһыгар олох киин сиргэ турар. Аха бу барытын бу федеральнай тугунан көҥүл ылан бараннар барытын манна хаһаннар бэрэбиэккэлииллэр эбит уонна манна оттон урукку кэмнэргэ туох буолбутун дьэ барытын манна научнайдык үөрэтэллэр. Ол кэнтэ барыта бүппүтүн кэнниттэн дьиэ тутан хаҕалыллар бытта. Мин хор маннык диэн бэлиэтии көрдүм. Араха бу бу баарын бу тэлгэһэ диэппитти. Бу киирэр аана турар ди. Араха бу дьиэ кытыыта былах манна араха уруккута баар хайара үчүбэ хаһайка хибекке олордо сылдьыбыта була. Дьиэ кытыытына көрдөрүллүк мастырдаах дьиэ. Онто дьиэтэ барда дии. Ол киирэр аана. Миша фантазията уже оонньоото, эһиги көрөөччүлэр фантазияҕа эмиэ оонньообут буолуохтаах. Онон биһиги бу маннык олус интэриэһинэй сиргэ сылдьаммыт чахчы даҕаны эһигинниин күндү көрөөччүлэрбитин бииргэ барытын тэҥҥэ көрөрбүтүттэн олуһун диэн үөрэбит. Онон буона бүгүн биһигиттэн туора маннык этэргэ дылы история быыһын сэгэтэн көрөр туора саҥа билиини ыллахпыт дии. Бу туһунан бу маннык хаһыылар буола туралларын уонна бу ким нээх барыллаан олорбуттарын чинчийии оттон баҥардас бу биһиэхэ эрэ буолбакка оннооҕор бу тустаах наука үлэһиттэрэ кытары бу сайын дьэ көрдүү сылдьаллар эбит. Онон бүгүн киэһэ бу биһиги биэрбититтэн эмиэ бэҕэтигэр туох эрэ саҥаны арыйбыккыт буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Онон биһиги Ханна манан барабыт? биэрэбитин түмүктүөххүттэн. Ээ, бүтэрэ кэллэҕэ дьэ. Куораты араас сиринэн барытына харыттыбыт дии. Аха, оннук ээ. Онон отто биһигинниин бииргэ буолбуккутугар хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Эһиэхэ анааммыт оттон биһиги бу курдук интэриэһинэй биэриилэри бэлэмнии сатыыбыт. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Оннук оттон билигин дьэ биһи халгы биһи билэспиэбитин тэбэммит оттон ари хөрүүкүөхпүт, онтон эһиги күндү көрөөччүлэрбит бу кэмҥэ чэйдии олорор буолуохтааххыт. Барыгытыгар минньигэстик аһааҥ уонна Көрсүөххэ көрсүөххэ диэри. диэри.